Kruk rong round 16 saka England. Hadin bakalala aban kombak haka jingil kai persya jungka ia ka DR Congo. Kabah ka first half ka banangkong. Kadai ka Congo ka balala aban lam khamat shua ka. Tang haka menit ka banyaw. Kalala aban tep ia ka gol ka banangkong ka jungka. Haka knock out jong ka World Cup. But manta lamar shiteng kitim. Kiliyo aban qualify shaka round 16. But hoy prolog haka ka jingil ka England kalala aban kombak haka second half. Kata haka menit ka banyaw pusan but prapan riu. Uhar kenyo lala aban kerwit iya kita ki tylli ki gol. Banyalam iya ka England shaka round 16. Kaba barok kini ki tylli no har ken layo aban penbu ne assist da ugardan. Kaba menta iya ka race jong ka golden boot kala nong shong shit shushu. Namar bau har ken ro uladon san gol hakane ka World Cup. Kabau Messi bat Mbappe kidang don hakalit. Kata da ka bakilam khamat marn ru gol. Te perlok menta ka Congo ka lahap ban song jain no naka World Cup. Tang hakarang ko balai puar. Bat ka England pat menta ka larung shakrang 16. Kabakan saikun persya iya ka Mexico hakarang 16. Kaba menta shiteng na kitim kilala aban qualify shakrang 16. Nakikan ru tli kitim menta ladan lypa pratli. Kanada, ka Brazil, Paraguay, Morocco, ka Norway front, ka Mexico bat ka England. Kaba ka front kan saikun persya iya ka Paraguay haka round 16. Ka Canada persya iya ka Morocco, ka Brazil persya iya ka Norway, ka Mexico persya iya ka England. Kublay shibun. Wanam klet ban subscribe. Nakabenta ki update mai.